Yan. Hindi ko, no, anak ko. Guys, here's happy birthday. There's a happy birthday na remix. Ketchup? Ketchup? Tatalon rin siya. Grabe yung ina. Grabe supporting mom. Royal? Risha, taga dapat mabilis. Kailangan mabilis. Hindi ba? Sige, practice ka lang. Okay pa. Royal. Out of balance lang. Ketchup? Ketchup? Royal. Ketchup? Royal. Royal? Royal? Upo na yung isa. Sige, nag-out na si Kuya Rich, ha? 50, consolation. Rich. Thank you. Okay, game. Girls, girls power. Gitna uli. Royal. Ketchup. Ketchup. Royal. Ketchup. Tagalin yung chinelas ko matid. Pwedeng kayo magtanggal yung tsinelas para ano. Kasi dali mo yun. Game. Kaya baka madali pa yung bisita. Oo nga eh. Go. Royal. Royal. Ketchup. Royal. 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 Okay. Tanggal na. Tanggal. Sino? Nakadilaw. Okay, hindi ko nakita ko sino yan eh. Ulit. Si Anya ba yun? Okay, sige. One more. Ano eh, maluwag ang judges eh. Okay. Royal. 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 Ketchup. Royal. Ketchup. Kaya yata matatalo ah. Ketchup. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy Mahaba yan. Happy birthday to you. Okay, tayo na. Picture mo na, picture. Sangkat na pa daw. Ketchup. Sampol pa lang. Okay na, totoo na. Ayan. Huwag kasi gagano. Bakit kayo nagganong Umupo ka na. Ay, natawa-tawa ka dun eh. Okay, game. Ketchup. Ala. Ala. Talong nakamula ka. Wala ka yung consolation yan. Okay. Huwag ka dun ha. Kaya focus. Gitna mo. O yan ha. Ketchup. Talo agad eh. Ala. Kagalingan ni Roldan. Ketchup. Ala. Ketchup. Ketchup. Ala. Dapat tatalon. Wait lang. Mainit naman ang tagal. Nakikinig. Mga lasing na kasi. Okay na. Totoo na to ha. Last na last. Ketchup. Ala. Ala. Consolation. Game. Ketchup. Ala. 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 Ketchup. Ala. Ketchup. Mahabol eh. Bakit na?
Okay. Nakita yung mga ano ah. Parang natitigil lang eh. Okay. Ketchup. Alak. Ketchup. Alak. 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 Ketchup. Ketchup. Kaya, dalawa na lang. Gitna. Gitna. Dalawa Alak. na. Ketchup. Dapat pa rin Ketchup. yung mga na nasa... Alak. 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 Ketchup. Alak. Alak. Pati yung mali, pati yung... Hindi pa kasi yung nasa likod, puta. Okay. Ketchup. Ketchup. Alak. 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 Ketchup. Okay, ang galing. So, babalik na rin natin. Babalik yung Okay, Di ba balik yan? Babalik na rin yung alak. Di ba balik yung yung tanda? Oo. Pag sinabi kong ketchup, Puta sa alak. hindi tayo matatapos eh. Balik tayo. 300 yan, 300 ah. Hindi tayo matatapos eh. Okay? Sample muna. Sige. Alak. Ketchup. Ketchup. Ganon. Okay. Okay, go! Baliktad, baliktad. Huwag ka Ketchup. lang dito. Alak. Ketchup. We have a winner. Sa makeup. Mali, mali. In 3, 2, 1, go. Ano daw? Sabi mo, ano, tanway? Yung palagi yung kinakain sa bahay ah, pagkana. Okay, Ano na eh. Subject. subject sa school, elementary. Ay, nagdabubulungan na. Ito kayo mandarambong ka, Robin. May tumatawag. Mga basics ah. Okay, basic subject ha. In 3, 2, 1, go. Mat! Walang daya yun? What's the category? Hoy, hindi kayo makakaikot. Kanya-kanyang daya na. Sige. Color. Sige, color. In 3, 2, 1, go! One more. Color. 3, 2, 1, go! Kahit ang todo ko talagang wala ka na. At kung bukas umulat ng aking mata, may mahal ka ng iba. Wala na akong Dali, kanta. Happy birthday to you. Oh, dali, blow. Blow na. Yun. Ay, sa... Sa likha ng iba, sana ang iyong karangalan manatiling kailanman sa mga iyong likha ang matamay na galaman. Espiritu ng buhay, Panginoon. Rian. Rian.
Saan ka galing? Doon. Rian, hawak mo to. Go. Ito ka sa side lang. Rian, tingin. Happy birthday! Road trip naman tong